Tirkim ICDS aklembang atum pen kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong keparlo Hamren rongsopi pen kahelo kilometer 5 Tirkim arong along kedo ICDS center ahem along kenangsot ason amung kavedet ajok kesung. Lasonsi ICDS center along methi lapen project heihui kedengpon ahut sitame jasemet osomar atum kangni adim kavedet ajok akasiksak donanglo. Lapen laso along non an kadokave bang 27 osomar do pusi than pachinipon. Lasi ICDS along aklembang Phisiko Kropi ahin pen prapjin pen kangni aphan chair lapen table heihui nangpajirpon tha pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphan arsikjik pen kachiningri padopon. Hamren pen Rostom Ingti nangkelo abirta, Malong News. Ahem, la sorkar pen kopipine ason kelong nangji ason anta long-iklap ma? Nelitum labang sorkar pen nangkipi ason amung an abang ke nelitum non amat ke longdun-etlo he. Lapen ke osomar aphan uniform pusitame bang hadak pen nangkipi ateng abang ke osomar aphan ta uniform ta longlo. Lapen osomar atum kejui khela hormu lahai an ta longdunlo. Lapen ke nelitum aphan jitu kecho osomar aphan la ketun kedang, la osomar aphan adap breakfast mane la khichdi he. Khichdi kepacho nangji lahai anta nelitum aphan mane hadak pen nangkipi ahormu an abang ke longdun-etlo nelitum. Ante la khichdi kepacho nangji ke hithi rui pen ar ni an apor si? Hithi rui mane nelitum ke continue lo. Continue, arnivang. Kepacho nangpo lake. Arnivang lo nelitum la school jongsi nelitum open lo pulote hedi, lahai osomar aphan ke nelitum khichdi ke lake pivek nangpo. Lang pine kedo-ik de? Lang ta do. Current ta do. Non amat ke bang sorkar pen nangkipi ahormu an kedo. Tangte khichdi tu nangji ya neli, niyom abang ke nelitum ke abisi tu nongle. Inut pen 100 gram anpar nelitum lahai osomar aphan mane pilongle mane over lahai osomar aphan nelitum pacholongle. Mane hadak la isi a-limit pensi hedi, nelitum lahai osomar aphan pacholongle. Alote la ok apran hedi, excess pacholo pote komane bang apok pinupo, komane apok tangpo. Lason lagi. Lasi nelitum labang ke, nelitum training ta hadak longdun. Halaso ateng pensi nelitum ke la osomar aphan ta pusi pipo, ma non amat ke kipitang anta mane apok sodet ta ave, mane ching-ok thak ta ave. Mat bang kisuman no bang nahok hok chethan tahai he. Along pen along ke nan nane bang belek belek adim bang he lake nelitum along a-problem kali he. Komane oso ke aning bang phak phak det kecho pen, ekdom kecho pen apok henodak lason do sitame nelitum non laso ahormu nangkipi pen ke komane inut a-oso si aning bang phak ta ave, apok sodet ta ave. Mane nelitum pusi pipon dom. A-ok apran ta pusi. Non amat osomar aphai ko-an do-ik da? Neli la osomar aphai ke continue kevang ke bang 10, bang 13. Pine ke a-osomar aphai ke neli bang 27 bang do. Bang 27. Sitame latum arnivang mane vang pen, mane aphu sodet ta do, apok sodet ta do, amat chetong pen verji po bang ke neli. La. Hello, osomar aphan kangni adim. Kangni adim abang ke lake nelitum ke problem lo. Tar avelo, tar ta emethang si hedi. Lahai ekdom mane kopine carpet kangtip kangtip, ba kopine tar apor he, kejon kejon lasonsi nelitum abang ke kangni adim ta pusi. Non mane table chair pine nang ave lang de. Mane table akethe lahai abang ke nangpine sitame osomar kangni kedo kethak ahubidha abang avedet mane neli kachinginso ulo labang ke. Labang avarsai avedetlo. Puji ke lalo he. Pine sorkar pen ta nangpi ke nangpiji mene keder mane he. Sitame prapjin pen kopine kangni adim avarsai abang nangpipo asonte neli sorkar aphan ta he choroi. Ta osomar aphan kangni. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.